Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Ang talinaad ka, si bibiyag, dito'y barukong ko. O magibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asunata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarit na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti umuna apaset, ti makalawas sa pakasaritaan ala pauluan. Umay itong palen, ti may sa akari. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for Ni Andre. Hello, Andre. Halo. Kumusta ti babae ngay ay taglaw na eh? Okay, Matt. Syakla ka diti kumusta? Siyempre, oray ni Lolo Asyong. Ken, tiag palintong anak ta. Apay, saan ka makontak itay? Awan signal itay tayan mi. Napanan yung amin. Sapsapulan mi ti hideout ti most wanted criminal. Ken ti grupo na. At da ngamin binukal da kidnap for ransom. Ken robbery gang. Ket maata pa dito iti paglimlimangan na i-OR ko. Aganad ka kuma. Wen, agawid kamin. Kat, inton ka anong harot ti panagbakasyon mo? Maumak to inton bigat. No inaprubaran dati in file ko alip ko. Ngumno ko na ti opisyal ko amasapol mapirukan mi ti grupo da yataw. Sana pa'y makabakasyon. Mailiwak unayan kan ka. Oray siya. Sana bali, dandanin. Kasano ti kabayag no kabiit ti dandanin? Pakambak to pa'y ni mama, ken ti adopted brother ko, ani Randy. Diyak kayat nga dyan bagyo ti pagkasaran ta, Andre. Kayat ko mismo dito eh. Wen, awan pagdanagam, sweetheart. Dandanin. I miss you so much, sweetheart. Mas pa'y kanyak. Sana bali, nagpakasyon na ton, 2 bulan ti ala kapakasyon ko. Tadya may sabulan, iso ti honeymoon ta. Agpaiso? Wen, Andre, mapasamak to kumaday ta. Kayat ko una yan amatungpal ti arapaap ta. saan lang nga sika? Oray siya. Sige, bayat nga ororayek day tangal daw. Ituloy ko lata ti trabaho. Ti panangisurok dito'y lugar mi. Nagmayat ko man yung kabit kita ni Andre dito'y disubal. Umayak mo nandito ay. Tanong darat ka nang nila baka dagito na mo rin yung kinilolo asyo.
Nabalatan na sa ang bakasyon dito barangay Sagap Alugan. Mahilig unay ka na ka, Andre. Ang bakasyon ka kuman. Nagloko na kana. Sumipngatan ng di matlagawidan. Ay ako mapailangay at aramidin na gidisor. Iti kastoy nga oras. Saan nga tama butang ngawan kadwala. Ay pukawak man. Bareng mangagnak. Bareng wadan iti dalan na nga gawid. Saan ako na dumandano ni Didisor ni Adayo. Ay, narigat ni sumangat. Ay, binanog nagsikahan. Ay na po. Pasensya ka ng lolo. Apay nga minasinurot takpay lang. Katagawid akmat lang. Ay, asino kami di madanagan kundi sumibgatan. Awan ka pa ilang. Sa anak matamaan ano no, dakit idisor, lolo. Awan. Hanggang mo, hindi pa nagawid mo. Kundi awan pa sila mo. Kasanan no makadalapos ka. Windo maranam na giti agdaldalya sa takarasahan kas ka na baglat. Adamat flashlight di cellphone ko, lolo. Ay saan ka nga grason? Mas tamad dinaramid mo. Ingkare masan ka na masibngitan nga man niya dinaramid mo manan. Sorry, lolo. No dadaga sa mapasamig kang ka. Asino ti papasulin ni Andre? Ay katsiyang langit day tabi na ibayan ka. Lolo. Ay. Nagrigat ya Danubyo na pulis, lolo. Talaga? Kinayat mo mo tita. Ay ayat ko na ni Andre, lolo. Kat ay ayat ang nakmat. Kan iso tinang padal kanyak. Diyan kumana ka turpos no di nak tinulungan. Tanya pa Iso ti amat ti sikog mo kunama. Tagtagari, lolo. Ang mga nanda sa bali ang makangag. Awan pa'y makaamu at 2 bulan ng tuy sikog ko. Kababa. Ang amsa na bali. No agbakasyon ni Andre, asikaswan minton ti kasarmin, tapno awan ton ti parikot. Uray maamuanda masikuga kun sakbayan nagkasar kami. Ay, saan bunto na mailibak pa ti kasasaan mo, apo? Dumakal di dyan mo. Ingkari ni Andre, lolo. Ano makaturpusa katikasar na kon. Nang runa itatadan agpitpitik iti saklolok. Iso ano mabalin, lolo? Agbakasyon ko man kat agkasar kamin kanitingyan ti Andre Corpus akaayan ayat ko. Kan ama to'y ag 2 bulanan asikog ko. Girl, I need you. I need your love. Ay, alakadrum di mangan gani. 2 kayo ni ti anak mo amangan. Agtalon to pa'y laabulan ti sikog ko, lolo. Ay, gamnay. Kas laboy ong mula ta sikog mo, apok. Sana madlaw. Siksi kalanda. Takasan no, lolo, kat siksi matday di mama, kan day di lola. Isudat malaak, lolo. Kan talaga napintas ka, apok. Tananubya nakadimay siya nga opisyal na polis. Agwapo. Netingin ti Andre Corpus. Anya ti mapaspasama kita ka ni Andre, lolo. Ha? Nakuna na kanyak itay ang naggapuda iti maysa nga operations.
Kung maganda ko makanuti grupo dagiti napagkla na kriminal. Kasta ka na eh. Sapay ko matawan da ka sa mapasamak kan kwa na. Nukas na nga damisyon da, Lolo. Ay, agkararag ka po. May lisi kumaida niya man na pagkadi kaya na yat mo. Kan sapay ko mata iti mabit katag bakasyonan. Kat maangay tunti ka sarmi. Matungpal to kumandag iti arapaap mi. Oh, what's wrong, honey, Randy? At agad problema? Nothing, honey. Saan ka sigo da kastoy? Kakaiso na nga daman ng time tanga kuyog. Nga dinner. Siguro kat nabanog akla ang iti opisina. You are the boss, iti opisina yo, honey. Kasano ko mamabanog ka? Laglagi pa, honey. Intala ka na namin pinsan da mamakan papa dagiti amin a negosyo mi. Narigat ag panunot. No adda tumaod a parikot. Siyak ti mga ibaklay. Sa bagay. Saan abali, honey? Tanong malpas ton di pa nag-dinner ka? Mapantan to check-in. Kat masahiyan kan to. Nagsakit man ti hom. Akasag to, honey. Ala, ilipas ta nga rodan ti mga honey. Kaya't kunti agin na. Agina na. Agina na tanto atwa. Inton malpas ta maapapan ti iliw ti tunggal may sakalata. Honey. Ay, nakarag-ragsak pa ng tayo ito yapo. Nakasarita naman na nitingin kita ya pagpagunyak san man na namang ikaskaso. Insulat naman ng telepon na itagsumbangi ralabayag na. Hana po. Kas kalagpat maturog iti ubeng. Ada ka di pagbagayo, Lolo? Naragsak kag lang po, naragsak ka. Sige lang, isulat mo lang taday tilabayag mo. Hindi nakmakadanagan. Naragsakak nga minunay, Lolo. Kan magustok no kwa dengdenggan ti timsong mi ka ni Andre. Mukha. Ay, anya nga man tinagsaritaan nyo itay manan kin Andre. Dandanin nagbakasyon, Lolo, kat agkasar kaminton. Matungpalan dagiti arapaap mi. Umay na tungpalan ti Karina amang ikalay sa kanyak. Tinton ka ano? Inton lawas na, Lolo. Kasta. Ay kaya makadano nakmat nga rodan na ay bagyo. Dito'y kami agkasar, Lolo. Saan nga bagyo? Dito iti kayat ko, Lolo. Iti mismo sa kaanan ti disur, ti pakaangayan ti seremonya. Anya? Ay, naisang-sangayan nakasar. Waterfalls wedding, Lolo. Nagmayatan niya. Talaga mayarda. Ije waterfalls ti pakaangayan ti seremonya. Ije matenti reception, Lolo. Nagmayata talaga. Ay, talaga. Naisang-sangayan nakasar. Sabay ko matamatungpal di amin nga rapa mo. Kantong palan mat ni Andre di Karina, apo. When, Lolo? Kan sabay ko tagtultuloy di kinaragsak mo. Di kinaragsak yung gantinyan ti Andre Corbos. Nalpas manan ti panagsarita mi kinihanay.
dandanin ti panakaangay ti na isang sangay na kasarmi. Iti waterfalls ti pakangayin ti kasar. Ijay pa iti resepsyon. Na isang sangayan. Ha? Ambos kami! Main! Take over! Tumpak kayo ti truck! Masapol na pumalas tayo! Agdiit kayo! Napunta na. Diyos ko, isalakan. Oh, honey, nakaragraksak ako, nay. Nangruna nga tanong kasawa tanton. Tantanin, saan ka di? No addan to nasawa ni Andre. Sumarunutan to matan, Lisa, honey. Man ano nga min, datati umuna, honey. Sana mabalin. Kasanunawan pa'y tipanggap ni Tenyente ang mga sawa. Addan, iuray mila ti awag na. Nointon kaano amapan kami, kini mama, iti pakaangayan ti kasar na. Di mo matgamin silent ti cellphone mo, honey. Kansela. Saan? Ang mga no importante deta. Oh, makitam. Kat ni mama ti umawawag. Excuse me. Uy, shit! Girl, I need you. I need your love. Tipit-kiti ka sa ate kapsan mo, Randy, iho. My God. Isalakan niyo kuman ni Andre. Ma-air-airlift amayag dito ibagyo. Akas gan nga ospital iti-ili anak ay distinuan na. Nasaya at basta, mama. Nalalayong dagi ti doktor dito eh. Sapay ko ma, tama ispalti kabsat ko. Agtitinulong tayo nga daw iti Diyos, Randy. Asapay ko mata may espaltanan ko. Diyos ko. Espalin niyo ko mati anak ko. Randy, iho. Mapantan iti ospital. Mama, urayan tayo di pakaamuda. Noon na isang putdan ti kabsat ko. Dito'y tayo pailaan. Kat awan ti sa baling aramidan tayo. No di agkararag iti Diyos. Asapay ko ma. Sa ispalan na ti kabsat ko. Dahito yan ti kabutbutin ko ama pasamag. Hindi pa lang, iho. Mama, Diyak kaya't idingag pulis. Kapo itinapasamak ni papayo ka soldado. Saan lang nga na ita? Isumangarot ti mga sikaso ka nagiti-negosyo tayo. saan man alagi panday ta, Mama? Maglakin din tanda ka rin di anak. Nupay, ampun na ka lang. Mama, Awan ka kata. Asino ko mga rin ti mga sikaso ka nagiti-negosyo tayo. Katintuloy lata ni Andre ti ambisyon na kagpulis. kasta talaga ti biyag, Mama. Ada ambis kinapulis ti kinayat na. Ngamno saan ko maan nagpulis? Saan ko maan nasugatan na kasta? Saan ko may tangang gagamit kan patay? Mama, Diyos ko.
Salakan niyo kuma ni Andre. Di ko mabaybayan, ti kakaisunak ang punong anak mi, Diyos ko. Dakkel ti kaasi ti Apo, Mama. Kansan kayo nagdanag. At dakpay lang dito'y amang bayabay kada kayo. Noan yaman ti mapasamak ken Andre. Magabigat mo ko na kabok. Apayaya, di ka ba din mangikaskaso? Idindot na nakaragragsak kay ni Rabe. Lolo, jak manan makontak ni Andre. No, di mo manan makontak agad. Ada siguro nasisita gararamidan na. Naka-off ti cellphone na kasjay. At nadakas nga agparparik na kanyak lolo. Ha? Nagdakas nga minti tagtagainap ko iti rabi. Anya? Huwin lolo. Ay, patpadyam na ita. Anya ka di tinitagdagain mo aya. Kampay idi. Ada kami ka ni Andre itigit ti baybay. Idi kwan. Ti mapug. Kat ingkuyog ti dakkalada luyon. Anya? Huwin lolo. Ay, buhaya. Wala. Ikararag ta. Asapay ko matawan daga sa kapapananday tatagdagay mo. Huwin lolo. Diyos ko. Isalakan niyo kumati ay ayatag. Saan niyo kumabaybay ang tilalaki nga ay ayatag. Kan ama ti anak ko. Girl, I need you. I need your love. Anya ti pagbaliwan ti biyag ni Hana. Iti kanito as saan ang makalasat ni Andre. Anya ti akmen ni Randy. Iti biyag ni Hana. Papagayam. Di yuniwayan na denggen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. Umay kutong palen ti may sa akari. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayala. Insurat kaniti direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Produksyon supervisyon Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagut kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Mayon is the most beautiful mountain, saan ang makasideg iti kapintas na uray ti sikat ang Mount Fuji ti Japan. Malaki man o maliit ang iyong kinikita, ang tamang paghawak ng pera isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat matutunan sa buhay. Pero hindi mo kailangan kumuha ng financial advisor upang magawa ito. Maraming paraan para simulan ito tulad ng mga sumusunod. Palawigin ang iyong financial literacy. Hindi man ituturo sa paralan ng financial literacy, marami ka naman pwedeng basahin at panoorin para ito'y matutunan. Maaari ka mag-subscribe sa mga vlogs at YouTube channels na nagtuturo ng financial literacy. Pwede ka rin sumali sa iba't ibang Facebook group kung saan makakakuha ka ng kaalaman tungkol sa pagtitipid, pag-invest at paggawa ng budget. Magkaroon ng mga financial goals. Bakit ka ba nag-iipon? Ano man ang iyong dahilan, mahalaga ang pagkakaroon ng financial goals dahil ito ang magsisilbing paalala at motivation mo para makaipon at kumita ng pera. Gumawa ng budget. Sa paggawa ng budget, siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang pera. I-prioritize sa mga kailangang bayaran tulad ng mga bills at utang.
Kung napapansin mo na paparami ang iyong gasto sa mga hindi masyadong importanteng bagay, unti-unti itong bawasan para makadagdag sa ipon. Mahalaga rin maglaan ng konting pera para sa mga gusto mong bilhin para mas ganahan ka mag-ipon. Bayaran ang lahat ng utang. Mahirap makaipon kapag may utang, kaya ito ang isa sa mga prioridad pagdating sa paghawak ng pera. Kapag nabayaran ng lahat ng utang, may kapasidad ka ng makapag-invest sa mga bagay tulad ng insurance, negosyo at stock market. Huwag kalilimutang maglaan para sa sarili. Bukod sa pag-iipon ng pera, mahalaga rin makapaghulog kahit paunti-unti sa iyong emergency fund at retirement fund. Kabilang na rito ang mga hinuhulog mo sa mga government agencies tulad ng Pag-ibig Fund, SSS at PhilHealth. Maaaring simple lamang ang mahakbang na ito, ngunit makakatulong upang makamit ang maginhawang buhay na iyong pinapangarap para sa sarili at sa iyong pamilya. Nasa palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap-ap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanan na ko, ma. Umdas ko man ti makikita maapan nakadusdusa. Sugat, iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga dadag iti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. Numasugat ti puso, ket salukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti gura. Sa balipay a drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso. Di napalabas, nakamakam ni Brian tinagluganan da Bernadette ket di na nagustuhan ti pan nakakita na ken ni Eman a kinakuyog da ken ni Mayan. Naklaat ni Bernadette idi nakita na ni Brian. Ket idi makasangpet, nasangpetan ni Brian ni Alipio Alolo na. Ket nagpulong gayam ni Eman iti lakay adinangran kano ni Brian. Kabayatan na nadlawmot ni Maureen anagulbod ni Bernadette kankwana. Ket nagdardarasan apimanaw. Nagdanon na ni Attorney Flores iti kasino. Kabigatan na nagsaritaan manenda Maureen kan Leonarda. Ti agtultuloy apan nakilanglangan ni Bernadette kadamean kan Eman. Saan mat aninamnaman ni Bernadette nga awagan ni Brian. Napilitan anak isinarak iti daytoy ket nagamamuda iti husto. Nagsideng dama ni dita. Kinasarita nga rod ni Leonarda maipanggep kadag iti nakurapay agagayam na. Ket ita atuyon tituloy ti nobela na polwan. Sugat ti puso. Kinasarita nak ni Maming Bernadette. Agatap anagulbud ka kenkwana idirabi. Pudno ka di anagkikita kayo kadamean ken Eman. Kanayon kami agkit-kita di pagkadalan, Lola. Napanak iti balay damean idi kalman, taday naramid mi nga assignment mi.
Kinasarita da kamanen iti dayta abanag iti Bernadette. Naimbag, tama irusok mo ti sumrek iti balay dagijay anak kurapay. Lola, nadalos kan na pak ni ti balay damian. Bernadette? Lola, makagura kayo kadi kanyak. Dengganak ko ma Bernadette. Pagimbagamot laeng ti pampanunutan mi kini mamim. Adu, dagiti pada tayo ababak na nga agad-adal iti universidad. Sana kang agpilpili ti kayem, Lola. Bak nang manuno na kurapay, agpapada tayo matatao. Bernadette? Tsaka ta supringan kayo, Lola. Kaya't ko iti may sa agayam. Dete, sana ka may sungsong iti dagas. Naimbag ko ba no aging kakay lang iti pagadalan? Mapan ka pa'y dumandano ni iti balayda. Sagpaminsan lang, Lola. Amangan no tatangagungat kayo. Nawi sakit na dito balay. Amuda ka di, ako kwa tayo tinalawa a business center apakay ramanan timol. Tsaka mo, Lola. Amangan no ti amuda kat kap apelyeda tayo lang ti akin kukwa kadagiti dadagkalan negosyo. Sa anak ko mapay apim manaw. No didimtang timay sa akot si. Amo, asan akayat ni Bernadette ama amak ti balayda. Ngam nalimad a sinurot ko. Maklaat tulangan inton pasyarak. Madlaw abak ng daunay. Nagdakkel ti balayda. Bakbak ng kami pailaan. Nagado tinegosyo day di daddy. Isu nga uray na istrikto dagiti dadakkel na. Sandak amalapdan amang haram kini Bernadette. Kinasaritak ni Lola itay daddy. At padadagin ni mami kahit nakapawilan amakilangan kadamean kan eman. Awan ka diti sa balya gagayim mo? At damat, daddy. Ngamitin na minsan asim murot ak kadakwada. Agi inom damat iti arak. Numuna tayo may ni Derek. Nakapangpangas day jay. Pinanggap-dak pa abastusan. Madimot na ita na. Kat, kayat mo, aday di anak ko rapay, ti kakoy-koy mo? Mami? Bay anak ang magisarita kan ni Bernadette Maurin. Sige! Iso, di mo may suro ti anak mo, Rosano. Di mo ngamin kaya tatubngaran. Idaldalan ko lang itinasaya tawagas. Sana mabali na masakitan tirik na ni Bernadette. Amom na ita. Makamu ka man lang. Mami, daddy, tsakat nyagsubang kayo gapukan niya. Bastos, ti anak mo. Agsasarita tayo pa ilang pinanawan na ta? Anya kakadi. Tirik na mlatan tinapatagkan ka. Sige! Iparik namat ani Bernadette lang tinapatagkan ka. Panawan ka man lang. Kakaisuna na sapa ka asimangpat. Rumor ka manin. Saan ka na pumanang pay? Kagurgura ka, Rosano. Kagurgura ka! Amuyo ka dino apay naragsakak, mami. Ngam naragragsak kayo manan. Tadyak impilit nga agsubli tayo ng Amerika. Agyaman naklaunay, Brian.
Ngumiti may isa kondisyon. Masapul ang manubiak ni Bernadette. Bernadette. Malagip ko kayam. Dayjay a babae tigapunan no apay adinangram ni Eman. Naipashare ko ijay igid ti baybay di malam. Kan naamwa ko no sa dino ti balayda. Maragsakan nagparakan ka, Brian. Nakapinpintas ti balayda. Ng panagkunak. Adayo anabakbak ng tayo. Brian? Iti dahi to'y akinagwapok. Saan nakngataakayat ni Bernadette, mami? No may panagnak mo lakit di anapudno ka, apay kit din nasaan? Ni mami mat. Numanubiak ni Bernadette. Di na kaya't asawan nga asawa akmatan. Daddy, ada ka di pa kayat yung ibaga kanyak? Nasingag samatan ti panagsurat mo, anak. Ituloy ko lang jajak nalpas di rabi. Maudi tayo to yan, Daddy. Ag-exam kami ngaminan inton umay alawas. Malpas tong matanda ito semestre. Kinalyaw na, itay may lukat ko tiri daw. Sa intuloy mo tinagdumog. Amok no apaya di mo may parang nagtimakam. Nagsangsangit kay dirabihan niya. Kinagura ni Mami a pinanawan ko yung agsarsarita paylaang. Sa Pimanaw. Sana pinatuloy ti Rimuara. Anak, patpatgan ka unay. Patpatgan kayo matunay kini Mami. Mapatgam ka di, ti kayat na mapasamak. San abalidad? Malpas ton dito a semestre. Jakton makaruwar dito yung balay. Kaslagsardan ka no paylaang ni Mean. Kat ni Eman. Ikarigatan na kano ti agtuloy. Tairapin na ti agtrabaho. Tapno da pangalana ti gastusan ng agadal. Sige. Ituloy mo nga rudan na tararamida. Madamdaman lang, mabigat tayo. Wan, Daddy. Danda ni malpas tayo yan. Kasaritak to ni Mami. Maring mapaanugot kung agkukuyog tayong agpasya rin ton rabi. O sige, manawan ka pa dito eh. Wan, Dad. Naingat na Mami kin Lola kanya. Kadagiti kayat ko pakigayaman. Ang ningat na Brian. Magustuhan dan to nga ta? Adak pa'y lang itingato itay makita kayo, tatang. Naimbagman tayo nuray daktap no makapagsarita tayo pa'y. Ada ka di na pati ngay bagam kanyak, Laura. Ni Brian ngamin. Apay ni Brian? Ada ka di inaramin naman yun akalukuan. Awan, tatang. Makurso na dahanan sa unay ni Bernadette. Kat nung kanumanobya na, saan kami ngagsubli ijay Amerika? Amangan no day ta, Aurora yung Laura. Tay ada makaigawid kinkwana, agumanat ngagsubli ijay Amerika. Kayat ko ama-am mo day jay Bernadette. Kaadalan ni Eman. Talaga nasingpot ka no. Baknang da, ang nasidag, kadakwada, kinimayan. Uray pa'y tatang. Kayat ko ama-am mo ni Bernadette. Hindi pa'y kumarabi arumaraktad.
di na pinalupusan ni Rosano. Kat, imay ka dito'y tap nagpaing ka kin maramin mo di kay kayat mo. Anya ka diti problema yo? Ipadlaw na launa yan napatpatag ni Bernadette nga anak na ngam siya nga asawa na. Anya ka kadimet? Pag silusam ti bukod mo nga anak. Natanggan ti ulo ni Bernadette, Dad. Ipilit na ti makipulapol ka dagiti kaadalan ng anak ti nakurapay. Tanya ko matidagas na. Bayam ko malatan. Ammum ang makapadagas king kwan na masaktan tirik na. Pabus uyam latta kuman, nuan niya ti kahit na. Okay, aramidin dati kay kayat da. Ngem na makita dagiti abarkada na. Pagsasawa kita. Kaskalsan adi adal maurin. Tutupam? Baknang kandi adal ka. Agpanunot ka kumamat. At dito'y ni Mauri na balayan. Ngamitay na uma anaginom. Simbrekan iti kwarto na dito'y balay. Naimbag, na nakino na ang kini Rosano ang mangawag kini Maureen. Diyak maawatan no anya ti sanda pagkinkinawatan nga kasawa. Awanan day aba nagabalayan. Nagkaringamin ni Rosano kini Maureen nga agkukuyog dain ton rabiing. Hinton makariing. Nausawan don. Ne. Naglokon. Damat bastos ti abalayan ko. Inidip na latan. Kasla napilitan pa yung nakisarita kanya. Makamuno kaguranak. Itinaibagakin ko na problema ti Baktorya. Ni madadi tinakasarita yo mama. Awan ka din ni Maureen ni Chay? Ada, nga matmaturog ka no. Diyak ko makayat akasarita ni abalayan. Tapay. Diyak magustuhan dagiti na ibaga na problema jay Paktorya. Ado ka no ti trabahador nga agrek-reklamo iti sweldoda. Agsarita kami tumanan ka ni Engineer Manahan. Kat, patganyo tikid daw da? Saan ngay nanugutan ti board? No tagibasitan na ti sweldoda, nawayada a pumanaw. Siyak ti makisarita kini Engineer Manahan, nga ipakamuda nga agsapul tayo iti baro at trabahador. Namabalin, saan kumaaday ti pamuspusan, mama? Kasi mat, nagit ti maawanan ni ti trabaho. Kat, anya ti kayat mo, Rosano? Dagiti dadumalatan a negosyo ti pakakumikumam? Asyak ti makaam mo, ha? Brian, si kagayan ti agurura dito sa alas. Kasano nakadanon ka dito balay mi? Nalimad a sinurot ka iti kalman. Anya? Ala, kasano kala at adumtang ni mami? Diakon in pakada, ti panang pasyar ko kin ka. Ti amok no saan ka madanon. Ada nakitak akin na sarsaritam itiruar ti pagadala nyo itay. Ah, ay, ni Derek dayjay. Kan dagiti barkada na. Ni Bianca jay may isa. Tsaka mo, no, agayan ayat na pay lang. Agar-aram ka din ni Derekin ka. Katasino mat ni Bianca? Ni Bianca, kaayan-ayat samad ni Derek. Tsaka mo, no, agayan ayat daaging gaita. Napatalyaw ka kadagiti agtutuba limabas iti lamisan tayo, Rosano. Aglalo kat mayat tikat katawa da. Makapaubing nga minitirik na. Saan ka di?
Dabiyang ka day dyan, mami. Kaadalak kita iti universidad. Masansan ngagpasyar da iya balay di. Wan daddy, mami. Ngam manipot iti day dipas kan adinarayan mi nga giinom da. Liniklik akidan. Aglalo ta kaduada ni Derek idi. Alright, damot an order tayo. Nakalokat pa lang timol, inton malpas tayo amangan. Adan to kayat ko agatangan. Mangantay na roten, mami. Daddy. Numagatang mo ti kayat mo, Maureen. Kayat yung tupay tagpasyar. Adam mo ka napinta sa paparan tayo. Kayat ko day ta, daddy. San abali ang mapuyata, nak? Makakuyog kay lakit dikin ni mami. Oh, isturbo mo tayo nga mo awag. Diyak masang asong batan. May sursuro takit ikinaragsak mo, Brian. Kastaman ti kunak. Ad-ada agwapo ka no naragsak ka. Agpada ta agwapo anya, Lolo. Uwen, gwapo ta, Brian. Siyak mati na isurot ang nagkatawa. Ni Bernadette Tigapuna ang naragsakak, Lolo. Naklat iti pinasyar ko iti balayda iti kalman. Akat nasaya at naunay. Katanya ti ko na ti pamilya na. Ni Bernadette lang tinakasarita, Lolo. Makumikom da kano iti negosyo da. Idi imawag ni daddy na. Taad da kano papananda. Nagpakadak maten. Ay, nasaya at kuma. No namamom ida, apok. Inton maminsan, Lolo. Ngim nasaya-saya at kuma. Nunubiak ton ni Bernadette. Talaga napingat ka. Wala. Lalaingam nga raw da. Iji Amerika, Lolo. Manubiak amin nga armak. Ngam numauma akon. Isinak matlang. Adain singasing ni Norman na napintas ang negosyo. Ada ka no nakita na analawa adaga. Amabalin a pagpatakdaran iti paktorya. Ada ka no itiruar dito'y San Cristobal. Kat asidag iti may sa subdivision. Ngam, amangan no agreklamo dagiti agindag iti subdivision. Iso nagsaritaan mi kumita kami iti sa bali a pwesto. Padasag tuman akontakan ti ahente daytoy nagtakdaran ti pasdek negosyo. Itamad lang na makapagkuyog tama milyonarda. Kasla ti paktorya ti turungan tayo? Talaga nga iti iti papananta, Maureen. Pagungtak dagiti agreklamo at trabahador. Ay, ti papawi kasi musurot. Sana narugi ti jay. Ken saan tamat ngagbayag. Amoyo kayan ti pampanonotek. Apay, anyang mentir aramid ni Rosano. Kayat ni Rosano apagustuan dagiti trabahador. Saan pa nagbaliw ni Rosano? Naasilat ta kadagiti nakurapay. Ngam saan amabalin, Maureen? Mga aramid laeng iti saan da apagkikinaawatan kadagiti daddo mga stockholders. Makamukay nga gina. Sa anak ang makipiyang. Namuk na ko mga paktorya ti papanan mi. Pambarak ko mga sumursurot. Adda ko mapapanak. Agawid ak tulat na, no saan da ka masukon, daddy. Urayin ton maminsan lang, ngagkuyog tayo.
Hawagag ni Mang Berting tao may nakasukunan. At nangamin ang himaw na kinkwanay tay. Ura, taksiyak to na tandad. Sumip ngatan. Aguray kabit. Sige, bye. Bye, Daddy. Brian? Itay ka kadipay? Apag isungin sardang ko tilugan ko itay sinong batam ti imawag iti cellphone mo. Siya klangan ti mangitulnogkin ka. Ay, sanan. Agtaksiyak tulangan. Inawagan ka nun ni Daddy ni Mang Berting. Nagpapangas na gito eh. Ni Derek kan dagiti babarkada na. Anya pa iti mapasamak kiti daytoy apakasaritaan. Gagayem, dengganin ton bigat tituloy ti nobela na pauluan. Sugat ti puso. Isursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot mat kada kayo, the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ti kalawaan na syudad diti Pilipinas ket iti Davao City, ti area na ket 2,211 square meters, mamintalo nga daras iti kalawan na ti National Capital Region, iti Metro Manila, ti met Cebu City, iti oldest city, ti Negros Occidental ti kaduan iti syudad kadagiti amin na probinsya, Bacolod, Cadiz, Escalante, Himamalyan, Cabancalan, La Carlota, Sagay, San Carlos, Silang, Sipalag, Talisay, ken Victorias. Amuyo kadi nga ijay India kaadwan gayam ang panagasawa ket arranged marriage. Iti survey babaen ti Center for the Study of Developing Society CJ Delhi, kadwana ti German Foundation ani Konrad Adenauer Stiftung, ti nakatakwa ti ngato abilang 84% kadagiti Indian youth no agasawa daman ket na itulagda. My God! Kay Dan! Pakasin! Di na pagaramitan ni Tinagas! Salamat na! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalan ka anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Nay talimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibbalas. Nay talimang agura. Sa balipay apakasaritaan, araadaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo
ni Nestor Marcos. Naitalimeng Agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Naitalimeng Agura. Pinapalabas saan ang nakatapel ni Burog kat dinanog na nila kay Matyas sa nalinangas kanya dayo. Gapoy ti dayta impablater dati na pasamak. Nagsublimat ni Chloe ti balay da Miguel kat innala na tinaypaima iti as survey plan iti sigod ng administrador da iti bantay kalugong. Ngem sakbay aragawin ti balasang nalagip na ti panagdadagsen niya Amira. Imbagana ka ni Miguel ano may pasngay to ti anak da ket pabunyagan da. Isunto kano ti may sa aninang. Naibagamot day ta abanag ni Miguel iti asawa na. Ket ita adtoy ti tuloy ti nobela ana Paul 1. Naitalimeng Agura. Naipablatter min ti naramit ni Burog ni Tatang Miguel. Kaanong itong nga routine schedule ang nagsarita na? Ito sumarong aldaw ka nun. Nasayat nga rin kasta. Tapno makapaglinawag dan. Barang santo na maulit na pasama. Awan gayam. Imay ni Chloe. Di, inted mo di daw dawatan na plano. Wen, agam sakbay ang nagawid. Aday magana. Katsaka mo no, umanamong ka. Anya timbagana? Amunan ti panagdaragsin mo. Kat kunanang ano ipas ngay munto ti anak ta. Isunto ka no ti may sa aninang no papunyagan ta. Anya? Andiyak kayat, Miguel? Oh, apay. Kagurgurang ka din ni Chloe? Saan ko kagura ni Chloe? Basta, diyak kayat ni iso ti agbalid aninang. Ibagam na niya ti rason. No apay adi mo kayat ako marita ni Chloe. Awan ti may bagak arason, Miguel. Basta diyak kayat amay santo ka dagiti mga anak iti bunyag iti anak ta. Unang nakapaguhan akong kinkwana. Alangan mat nga ibabawi. Ibabawim to. No di mo kayat nga agapat ta, Miguel. Placido! Placido! Anya ti bagam takas taunay daras mong embasidag Agripina. Nangag ko iti radyo tinay padamag. Ti panangdanog ni Burog ka ni Matyas. Anya? Pato apanggis. Tapay anamuan dagiti tagaradyo tinabasamak. Imblater ni Matyas ti inaramid kankwana ni Burog. Anya? Talaga pagpungbong tutan na kamilatan na jay alakay. Mabit lang. Isilbon ko. Hello? Sino na ito'y? Anya? May saka ka mang di media? Hanyat masapol mo, timawag ka. Ha? Kaya't nag-interviewan panggapiti pa ng danog di driver ko kinila kay Matyas. Pato apanggis, awan ambok iti data. Niburog ti kasanita yo, saan ket di asyak. Asino dyan mawag, honey? Reporter ka no. Kaya't nagkakasarita panggap iti pa ng danog ni Burog kinila kay Matyas. Anya, simberkwensa. Mahiraman ka di man ng tinagan mo, iti inaramid ti driver mo. Kunak iti dayjaya reporter. Sana siyak ti kasarita na. Pato apanggis mo na. Makamu ni Burog, ngagsungbat, iti inaramid na. Dakelen ti tiyan mo, Amira.
Iso adi ka kumanagbagbag ka at tinadadagsan. Kan gasdam ti uminom iti soft drinks, tapno di kan tumarigatan nga aganak. Wen, nanang. Kan binigat ka nga agpag na tapno maka-exercise ka. Nalaklak ti panaganak mo no aramidem amin dagiti ibagbagak ken ka anak ko. Wen, nanang. Sapay la ko, ma. Tasan yung tungong ungtan ti anak ko iti panagdakkel na. Taapay ko mga ungtak. Isungarod nga adda tayo amang tarabay iti panagdakken na tapno isuro tayo kadagiti napipintas a kababalain. Holiday ita, Papa. Awan sir na kayo di munisipyo. Kaya't kasaruan da ka pumaltog. Sige. Kasaritag ni Borog, tisagana na tilugan. Thank you, Papa. Kamdiyo ko may bagbagakin ni Mama nga agsursuro akmanan a pumaltog. Tama nga no din palubusan. Oray mamuan na. Siyang di makamo. Nasaysaya at lang no makasuro ka pumaltog. Tapno ada pang depinsam iti bagim no adag panggaparan king kay didakas. Saan da kumana kidnap iti dagiti tulisan? Namok kumamat ti pumaltog, Papa. Awan. Katawan ton tiagin lalaing ang mga ramid king kay didakas. No mamwanda anasiglat ka a pumaltog. Placido. Ang mga nuad adala nga may sagmak ti anak tano ituloy mo asursuruan a pumaltog. Dakala proteksyon na muna akalbitan ti Katilyo, Agripina. Isuadikan kumuntra. Sabay sa narigato na yung makasursuro. Isuadi mo kumalapdan. Ala, makaammo ka, Placido. Ngam no may sagmak laang ti anak taga po iti panang sursuro yo kenkwana a pumaltog. Si kanto ti kang runaan a babalawag. Awan, barikot. Nga may pasigurado ken ka. Santo ama isagmak ni Chloe. Apaman nga munan di pumaltog. Miguel, anda kamot gayam dito'y kubong agin inaw. Itay pa'y abirbiro kan nakati asawam, tanda ka no papananyaw. Di bagbagang andak dito, nanang. Pakayat ko taginom. Ada ka di kinaluksaw mo iti asawam, isong agin inom ka. Ada, nanang. Makapaguanak kini Chloe, nga anakan nanto iti bunyag, ti anak mi. Angam, di mo't kayat ti manugan niyo. Ay sus, di pa'y kat mabainan ni Senyorita Chloe no ibabawem. Wan nga ron, nanang. Jak amo no kasano nga, ibaga kini Senyorita Chloe. Asaan kayat ti asawak nga agbalin ako marimi. Kasaritam to anasaya at ya asawam anak ko. Kaapanak anumat. No ipilit kong alaan minto ni Chloe ang mga anak iti bunyag iti anak mi. Man, bayan ta sakton ti makisarita ken kuana. Sanak nga tamot nga apaon no siyak ti mga lukoy. Dito'y tayon, Papa. Mayatan dito'y pagsursurwa ka pumaltog. Sige. Burog. Hingkay bitin dagitin tugot tayo alata pagpraktisan ni Senyorita. Juan Mayor. Kaya't ko na iti makasursuro a pumaltog, Papa. Iso nga no sandak ko makiniburog a sursuruan. Well, awan bari ko, di mon ulit-ulitan.
Tay ko na akong dakala proteksyon mo na mom tagi gamit ipaltog. Naibitin kong dagiti lata, Mayor. Sige. Agyaman na, Borog. Sige, iha. Sirigamon di kayat mo apunterian kadagiti lata nakabitin. Jay Maris na labagat ti una kapuntiryan, Papa. Sirigamon na imbag. Masapo la kalmado ka. Sakbay akal bitam ti katilyo. Kitag bilang akiti talo. Iti may katlo bilang. Paltugamon di punteriam. One, Papa. Maysa. Dua. Talo. Taan nyo ti puntre kayo, senyorita. Napunta am tilata pinunteriam. Nalaing akon, Papa. Di mo pa ilang ibagbagaan na laing ka pumaltog, senyorita. Taamangan no tiyambalaang tipan nakapuntriyam itilata asin nirig mo itay. Makapabadtid kamat, Borog. Saan at siyamba ti pan nakapaltog ko iti sinirig ko alata nga imbitin mo? Saan kayon ngagsindong bata kasta? Sige ha. Sumirig ka manan kadagiti nakabitin na lata. Okay. DJ Maris Verde alata ti puntirya kita, Papa. Ala, agbilang akmanan ni Titalo. Ket iti may katlo bilang paltugam ti punderiam. Maysa. Dua. Talo. Ha. Wow. Saan mo napuntaan ti sinirig mo alata, senyorita? Kunak tupay ana tiyambaam laang jay muna. Puisit kamat, Borog. Kunak lang nga din asaan at tiyamba ti mo na itay alata pinaltugak. Chloe, gapot pong tud mo. Napaltugam ti talupay alata nakabitin. Kunak tupay analaing akon, Papa. Borog. Di mo kunaan na natsambak manandagiti lata pinaltugak. Tanuks jay mananti bagam. Ang mga nutaulom ti paltugak. Nasaysaya at langan. Nga gulibag ka, Borog. Amangan no si kanto ti saruno na paltugan ti anak ko. Juan Mayor. Sige. Panawan kayo pa lang dito kini senyorita. Hege. Nagbutang san, Papa. Dejay, himada yun. Gabot nakita na ti panangasintam kadigiti na ibitin na lata. Nataltalan samat ti pulsok no makapungtutak, Papa. Turay siya. Sladyak mamati pailangan na puntak dagiti talo alatang imbitin ni Borog. Nataltal na lata ti pulsom no kalmado ka. Sige, padasang baitit pumaltog. Itatasan ka ang makapungtot. Anya nga ro ti paltugak? Napaltugak mat amin ang dagiti latang imbitin ni Borog. At sa bunga na ijay, so ti paltugam. Anya? Sige, paltugam. Sige, Papa. Sirigak na ija sa bunganay. Numapundam. Agbilibaking kan. Okay, Papa. Sirigak ka na imbag. Buyain niyo ti panang patinag ko, ha, Papa? Itan. Napundam di sa bunga na iha. Natal na matan di pulsom. Lumalaing ka na pumaltog.
Agripina. Adda kay matgaya man, hani. Kumusta ti panagsursuro ti anak ta pumaltog? Lumalay nga na pumalnog. Tumaltal nan di pulso na. Nga masapol na pailata ti practice. Kayat mo asawan. Mapuntaan na matlaangan ti target na. Napunta na tinadto mga madala tamintes. Nga badyak, nagtultulo iti pa nag-practice na. Nasiglat to a pumaltog ti anak ta. Saan nakamaragsakan iti dayta, Placido? Pato abangis. Tabay. Gaputa mga numapatay nakton ti anak ta. Dandaniak natay di napaltugan nak. Aksidente lang tinapasama. Isualipatem kumanday ta. Saan kunto apulo sa malipatan, hani? Kabuteng ko nga asit ganti anak ta, numakita nga daigam na apaltog. Imposible ba na paltogan na kano nakaigam di paltog, Agripina? Adabuteng kon, sipod na paltugan nak. Iso nga numabalin. Diyak kayaten nga agigam iti paltog ni Chloe. Ngam, si kamat ti agayat. May mayat matlang ko nakmanan kan nataltalgad no amuna ti pumaltog. Day. Anya dyan nagsarda nga patrol car ti pulis iti batog ti balay, Placido? Di mo't burog ya pinayapayan di may sa pulis. Imasidag ni burog. Adaing nyawat na kenkwa na papel. Dajay, nabandan. Anya nga tatin niyawat na kenkwa na. Rumor ka tayong kadamagan. Pasbasaan ni burog, tinted dagiti pulis asura. Amira, anak. Mabalinta ka diti agsarita. Uwan mat, nanang. Anya ka diti pagsaritaan tayo. Panggap ti ipas ngay muntong anak yu kini Miguel. Apay, nanang? Siyak ti mo na anang ibagaan ni Senyorita Chloe nga anakan nanto iti bunyag ti anak yu kini Miguel. Diyak kayat, nanang. Un angam manugutan ti asawam kini Chloe kat mabainan amang ibabawe. Tanam namaan nan amakikumarin to kano katakayaw. Apay nga nga manugot adagos adinak manlaki na sarita, nanang. Dinesisyonan na latan. Ta saan met adakas ti panangyo presir ni Chloe ti bagina. Nga anaken nando iti bunyag ti pas ngay munto nga anak yaw. Nanang. Awan ti makitak arason tapno di mo kayat nga agbalin ako Mario ni Chloe anak ko. Taawan pa'y mati atraso na kada kayo kini Miguel. No amot ako malahan tiga po na. No apay adya kayat nga agbalin aninang taychay a Chloe. Apay kat ngamin anaamuan na nga agdadagsanak. Anyan? Anakan nanto iti bunyak ti anak ko. Idinto ta. Kapsat na iti ama. Diyos ko. Anya ti ramid ti kitan. Umadadon ti pagaburiburak, may papaniti palimad ko. Saan nga nanayon ti panakailimad, ti panangramas kanyak ni Don Placido. Anya taramidag. Pato apangkis. Sinumunan da ka na kiti polis, burog? Uwan, Mayor. Gapo iti pa nagreklamo nila kay Matias iti pulisya. Gapo iti pa nang danog ko kinuwana. Ang nyangal daw tinakakabil dita apa nagsasarita yo. Inton Biyernes, Mayor. Oras ti alas 9 iti bigat. At danto pa panantay ti day tangal daw.
Kasano nga ro doon? Tinaawat ko asumon, Mayor. Saan mo napakatanakan dayta? Awagak to ni Hepe. Disturban na kagid din. Eden to ta si katid driver bodyguard ko. Kasta, sana ko tama pa nagpakita, wino, ure agpakadala ko makinihepe, nga ada pa panantayo, Mayor. Saan mo napagparikutan dayta? Tasyak ton ti makamo kinihebe burong. Miguel, papanam? Iti balay da tatang. Aday baga. Anya ti bagam ka ni tatang. Nakipalagip ti ko na mapanagsarita da kadaburog iti kwerpo ti pulisya. Wen gayam, inton bigatan. Ama ka nung nalipatan ng agpaiso. O sige, mapan mo nga palagipan ni tatang. O sige, mapanakon. Ti cellphone ko. Hello? Hello, kunak. Ape adi ka sumungbat. Sino ka di na ito'y apo? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela ka na pauluan. Naitalimay ang hura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.